بسم الله الرحمن الرحيم. Бозбунчалла довзийтича, тӀаккха и бозбунчалла лелор а, оцу бозбунчалла лелош волчу стагана тӀе вахар хьахийча, тӀаккха стаг бозбунчаллах ларвала цо хӀун дан деза те аьлчи, уггар коьртаниг, уггар пайде дерг стаг азкараш лелор, оцу азкарашехь ларвалар ду-кх. Оцу азкарех ду ша хӀора фарз ламаз динчул тӀаьхьа Аятал-Курси дешар, ша буьйсанна дӀавуьжучу хенахь Аятал-Курси дешар, хӀунда аьлчи и Аятал-Курси Къуръан чуьра деза аят ду-кх иза. Цу хьокъехь пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда, ала аьлла: буьйсанна Аятал-Курси дешнарг Делан гӀоьнгара дӀа а вер ма вац, Дала лар а вийр ма ву иза, шайтӀа герга а догӀур ма дац цунна иза Ӏуьйранна валлалц. Иштта оцу азкарех ду хӀора фарз ламаз динчул тӀаьхьа Къулхи, Къул аӀузу би раббил фалакъи, Къул аӀузу би раббин наси, и кхоъ сурат дешар. Ша Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьий, ша маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьий и кхо сурат кхузза дешар ду цо. Иштта оцу азкарех ду буьйсанна Бакъарат тӀехьара шиъ аят дешар, آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون бохуш долу. Цу хьокъехь пайхамар аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, буьйсанна оцу Бакъарат тӀехьара ши аят деш хилла волчу стаг, цунна оцу буьйсанна кхачо йийр ма ю. Ӏеламнаха бах, цунна оцу буьйсанна кхачо йийр ю боху, цуьнан маьӀна хӀун дара аьлчи, оцу буьйсанна массо а зенах, массо а балех, массо а воллех ларвийр ма ву иза Дала. Иштта оцу азкарех ду дукха: أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Буьйсанна хуьлийла, дийнахь хуьлийла, я ша цхьана хӀусаме вуьсича, я ша цхьана аренгахь нисвелча, я ша хӀорда тӀехь нислойла, мичча метте ша нисвелча, иза дукха дешар. ХӀунда аьлча пайхамар аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: من نزل منزلا فقال, цхьана хӀусаме я цхьана метте ша вуьсича, цо алахь: أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق, аьлла, цо иза алахьа, لم يضره شيء حتى يرتحل من منزله ذلك. Цунна цхьанна хӀумано зен дийр ма дац оцу меттера и дӀаваххалц. ТӀаккха и азкараш стаг Далла тӀе болх биллина, Делах теша а тешаш, цо иштта уьш дешахьа, даккхийчу бахьанашех бахьана ду-кх стаг бозбунчаллах ларвеш, кхидолчу массо а вочу хӀуманах лардеш. Дала Ӏалашдойла вай, Дала массо а зен-балех лардойла вай. والحمد لله رب العالمين.